Cuando dice que me quieres, no sé, que estás con otras mujeres, no sé. Ese nudo en la garganta me acompaña. Good morning. Morning. Day 4? More late. Birthday. She's 40. Birthday day. Anyway. So we are here, just got up. Chef is making an incredible birthday brunch. Yep. It appears that we have some inspectors on the roof next door. Yes, we do. And that's cool. Yes. Yeah. We're excited to try these drinks. So it's brunch, and we have a mezcal tasting. Yes, at 11:30. Yeah. And our green juice just walked by. It looks delicious. Yes. I can't promise much is going to get done today. Yeah. We're going to eat, drink, nap, and hopefully wake up in time for dinner. Yes. Can't promise anything. But you'll be there. Or we'll be here. Yeah. Okay. Hot. So it's moist here. Moist. All right. So moist. Yo no soy boy, ya sé que me engañas. Estás loco llamándome. Rompió el cel para no contestarte. Mientras hay otra en tu cama. Nunca pude imaginarme que era así estar con vos. Merecí la lección. Ahora ya no quiero buscarte otro cuero. Y nada de te amo forever. Con tu inglés malo. Dejarte de ti pa' mí sería un regalo. Ya, no tendré nadie como tú. Baby, esa es la actitud. Cuando dices que me quieres, no sé. Quedas con otras mujeres, no sé. Ese nudo en la garganta me acompaña. Yo no soy boy, ya sé que me engañas. Cuando dices que me quieres, no sé. Quedas con otras mujeres, no sé. Ese nudo en la garganta me acompaña. Yo no soy boy, ya sé que me engañas. Solo vaina mía. Perdiendo antes que me lo creía. Es que tu bla bla contamina. Dice que estás en otro lado y estás en Carolina con ella. Ahí viendo Netflix. Las heridas ya no tienen fix. So long as we've got some time to kill, I think I'll have a beer. We don't have no beer, just tequila. What's tequila? Yeah, it's like beer. Is it fattening? Fattenings? Forget it. If it's like beer, we'll have some. 3 tequilas. Sure, amigos. Enjoy yourselves. But try not to get into too much troubles, okay? Thank you. It's an odd taste, isn't it? It's probably watered down. Te haga feliz y después no vengas a decir que te amo forever. Con tu inglés malo, dejarte de ti pa' mí sería un regalo. Glasses right here are repurposed church votives. Those are candle holders, basically. That's why they have a little cross at the bottom. Ooh, okay. But it's the glasses that we use the most for. So this is Sam. We just did a tequila tasting and learned all about mezcal, tequila, the difference between a silver and an añejo and raicilla, and Good stuff. really good stuff. Now we know what the I feel like we understand it so much more now. So follow Sam on Instagram at SamJMX. Correct. Yeah. Thank And you. if you're in Mexico, book your tequila Yeah. tasting. Or New York. Either or. Yeah. Most likely one place or the other. So thanks. Nice to meet you. Little tequilas. This is 40, I guess. Happy 40th birthday, feliz cumpleaños, Tommy. Oh. So good. I don't know. Anyways, it's super Hey dark. guys. Hey 40 guys, here. 40 here. Super dark. I'll try to lighten this up in that evening. Probably not going to happen though. We're on a bridge though. That's cool. Yeah. Anyways, this girl's birthday. It is. 40. 40. Where are we going? Hartwood. Hartwood. Super excited to try it. We've been in the pool all day.
This has been amazing. Yeah. Finished my book. A great brunch with chef. Yeah. I don't know what that dot What is. is that dot? Why is there a dot? Anyways, lots of birds out today. Birds. Yeah, we just chilled. We had a mezcal tasting. That was amazing. Brunch, obviously fabulous. Obviously. Now we're headed to Hartwood. Back to the beach. Back to All right. It's dark. This is a terrible. There's that dot again. What is that thing? All right. Anyways. Siempre andaba buscando el amor de mi vida. Siempre se acaba y se me rompe el corazón. El amor a mí me suena ya como un proyecto. Te lo digo directo. Pero tenerte a mi lado pa' mí es una razón. Préndete como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Y me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me miras, mami, quiero estar comiéndote. Como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Y me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me tiras, mami, quiero estar cogiéndote. Hace meses que no nos hemos visto, pero no quiero aceptar la realidad. Que lo que siento cuando echamos un polvo rico no es nada más que temporada. Acércate, baby, que quiero sentir tu piel. Ya estás sudando, rompiéndolo. Si se estás en pareja, pero hoy vas a ser infiel. Sé que estamos ahí, estoy puesto para entrar, yeah. El amor a mí me suena ya como un proyecto. Te lo digo directo. Pero tenerte en mi cama pa' mí es una razón. Mantenemos viva la ilusión, mami. Préndete como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me miras, mami, quiero estar comiéndote. Como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Y me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me tiras, mami, quiero estar cogiéndote. Favorita, si sé la posición. Ese cuerpito siente la presión. Todo lo que te hago en la intimidad lo hago con propósito y pasión. Tu favorita, si sé la posición. Ese cuerpito siente la presión. Todo lo que hacemos en la intimidad es de fantasía, de imaginación. Préndete como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Y me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me miras, mami, quiero estar comiéndote. Como un fil y sé que ya estoy encendiéndote. Y me relaja cuando sé que voy a estar viéndote. Aunque sé que lo que diga es mentira. Cuando tú me tiras, mami, quiero estar cogiéndote. Jungle spider. Birthday spider. Good morning. Good morning. Day 5. Maybe 5, I don't know, 83. Yeah, 47. It's January 45th. I saw that yesterday. That shit is ridiculous. So we are checking out of the Oasis. This place is amazing. Holy shit. Monica, you really knocked it out of the Yeah. park with this. Monica's the best Airbnb host ever, and her team is amazing. Gabby, chef, Everybody. everybody. The maintenance guys, the pool Maintenance guys, cleaners, everybody. Luis. Yeah, lots of good people on the team. We had a great time here. It was amazing having our own pool. Own pool, 2 villas. Yeah, it's really cool. Like, so there's one room here, one room here. So if you're here with friends, you have like complete separation, but like a pool right in the middle and lots of areas to hang out. So it's really ideal, especially for, I would say, for 2 couples or for a friend group. Who's coming to Mexico with us next? Right? We loved it. Yeah. So yeah, so now we're checking into Monica's other property. Well, this afternoon we will. Yeah. So we're going to drop off our bags. They're going to keep them for us. Get some food, check out town. We thought about doing a beach day today, but it might rain. And we're also, Kind of beach, we've been to though. the beach like 1,000 times. Not the beach, but the beach area. Last night Getting was crowded. Yeah, last night was my kind of final straw. I was like, I can't do this. Many Yeah, people it's a anymore. lot of people. So But it's super fun down there. I mean, super fun. Yeah. Great party area, but we could just kind of want like a chill vibe. So we're going to go check out some stuff in town. Eat some food, drink some Food, drinks. relax, check into the penthouse,
and we'll show you around there too. And we haven't been outroing either, so. Yeah, sorry about that. So when it just ends, it's over. Outro. And plus, this will be like way beyond the point, and you guys will probably comment like, "Why aren't they outroing?" Or that people don't care, probably. We're telling you now, though. We didn't outro. No. You know, we had some drinks last night. We came home. We had a great time. Yeah. Amazing 40th birthday. And we're kind of in the downslope of the trip. Just relaxing. So that's what we're here for. Mexico. It's been great so far. And we've got a few more days. So we'll take you along with. Siete más mujeres que son diablas, please. Negra con bikini solo para mí. Pelo rizado con un culazo así. Morena, morena, morenita que quiero tu cuerpito en mi cama. Y baila rumba pero solo encima de mí, bebé. Baila rumba, negra, babe. Maneja, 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 yeah. Baila rumba, negra, babe. Morena, morena, morena. Siempre te adoro, tomaré tu foto cuando me miras así, así. Luna de la noche, soy como coyote. Siempre yo ando así pa' ti, bebé. Morena, more mi morenita aquí. Morena, more mi morenita aquí. Morena, more mi morenita aquí. Blacker the berry, the better the sex. Thicker the thighs, bigger the breasts. Give me the lips, give me the top, give me the letting it rock, mi país. Chocolate, tráelo aquí, chocolate, África, chocolate. María Morena from the West Side Story. She from Spanish Harlem pa' que sepan el party, yeah. Trae buena vibra y el mari. Toma un flight con botella a Miami. Hey, baila rumba, negra, babe. Maneja, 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 yeah. Baila rumba, negra, babe. Morena, morena, morena. Baila rumba, negra, babe. Maneja, maneja, maneja. Baila rumba, negra, babe. Morena, morena, morena. Siempre te adoro, tomaré tu foto cuando me miras así, así. Luna de la noche, soy como coyote. Siempre yo ando así pa' ti, bebé. Morena, more mi morenita aquí. Morena, more mi morenita aquí. Morena, more mi morenita aquí. María Morena from the West Side Story. She from Spanish Harlem pa' que sepan el party, yeah. Trae buena vibra y el mari. Toma un flight con botella a Miami, hey. Oye, amorcito, porfa, deja de llorar. Nada peligroso va a pasar. Me quedo aquí contigo y nunca te voy a dejar. Todas las pesadillas ya se van. Ya nada pasará. Ya nada pasará. Ya nada pasará. No, nada pasará. Oye, amorcito, llegó la hora de dormir. El hombre de arena aquí está. Y no te preocupes porque no vas a sufrir.
siempre estará contigo tu papá. Ya nada pasará. Ya nada pasará. Ya nada pasará. No, nada pasará. Lento, lento, recuerdo el intento, movimiento, lento. Celebrar, vamos a entrar, la discoteca, slow it down, I'm coming down, fuerte como drogas. Enamorado, enamorado, no puedo explicarlo. Ese tempo. We don't need a plan, plan, plan. No fuerces el momento, mento. You gon' take a man, man, man. Cuando bailas lento, lento. We don't need a plan, plan, plan. Tomemos nuestro tiempo, tiempo lento. Tal vez te enseño que el tiempo puede ser por ti. Hay mucha vida si cabe sanarte. Te mostraré cómo vivir lento, lento. Baby, I'm losing my mental, slowing it down like we meant to. We got potentials, I just be smoking a blunt on the daily. Fucking with you got me feeling so wavy. Sped it up and you slowed it down. Teasing me good and you breaking me down. Baby, break me down. Now you just fooling around. Baby, I'm losing my way. Quiero acelerar, no puedo esperar más nadie. Baby, I'm losing my way. Quiero acelerar, no puedo esperar. Te quiero aquí, yeah. You gon' take a man, man, man. Cuando bailas lento, lento. We don't need a plan, plan, plan. Tomemos nuestro tiempo, tiempo lento. Slow it down, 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 down. Slow it down, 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 down. Slow it down, down, down. Slow it down, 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 down. I don't understand cómo bailas ese tempo. We don't need a plan, plan, plan. No fuerces el momento, mento. You gon' take a man, man, man. Cuando bailas lento, lento. We don't need a plan, plan, plan. Tomemos nuestro tiempo, tiempo lento. Hey guys, dark as shit here. Not a proper outro, but it's something, and dinner was delicious, and Kristina will eventually be up here to do a proper outro. I don't know when, but soon. Until then, just hold your freaking horses.